Kira raja kan buat pengumuman seluruh rakyat lun mendum yang dalam masyarakat lun yang dalam nanggro lun metaho lapangan mendum itu bi de rakyat lapangan nya raja apa kat pengumuman terus lapangan dedong tu urang ke raja uronyo urang dron mandum yang na dalam lapangannya nelake baklung pe yang nelake lungbi nelake baklun pe yang nelake lunbi dan ham pernah lun kecewa ham pernah lun tun pe yang nelake cilake ibu dah raja apa yang galak lake raja long lebih lumo gebi raja long lebih rumah gebi raja long lebih purmoh gebi berkahwin raja long lebih lako gebi gebi berkahwin raja long lebih berah gebi pe yang lake mandum gebi hana kecewa masabor rakyat kabeh ke bagi mendum bedah le bulan kemudian geheulam seluruh rakyat long yang ka pernah long heuy yang ka padung bulan kau likut ba uronyo long heuy balik lom kuno lapangan maka netulung jak tu biak lapangan mendum tebiak tu ipeke tu biak lagi orang salam raja lain ke buat uman nya le bulan engkau lepas orang dron mandum puya nelake balong mandulong bi nelake lumo longbi nelake permoh longbi nelake lako longbi nelake bruh longjo nelake menyuk longbi puya nelake hana pernah long kecewa puya nelake hana pernah long tun ba uronyo long balik lake tiga mutahu derayatnya nang kagot ku peke hoi gebila rupanya lake ku nya mana putana rake raja long lake bakro nuronyo long lake kuih nabi gelun ketua langkawan alah raja medua kuih ni lake yang bertahu kamu mata bola lapangan makan pegah madam tekrik habang yang kamu juk long lake kuih nabi gelun ketua langkawan le kajak long me kajak kamu empat le dengan kuih ya le ini awal kajak menyok kuih kajak long ba ku pakai pun lake lumo lake pulang dengan mayu mamanya kuih lagi insyaallah kamu balik lo kaji kamu me yakin malhe nabi kuih galon Allah raja nyan kuih handa jo bigro ne yang kalepah macam nabi galon kamu nyo yakin nabi kuih galon bukaya awal mandum long preh di bak istana god lepah orang lepah go raja mi dua dak le hai ale pe kapatih kah raja lagi gue yang bak do gedum yang bak do gulumona kameng na dempu bak do mungkin kuih kalau ke ba cikakai guyana nyan le du an itu apa dia you penguna mang kebancara demang kagak lagi gue ya beda ba hai tabam menurutnya telenya ke kiban telenya compang tepo-tepo ya mida yu me yu pengalak yang tiroi compang ida mo dalau tun ni tume bru julo lampang ya jerag popo yang na popo rempok bata itik lampang na pu kau tu lam mengoh popo yang ala julo lampang bata bate utum pisang popo rempok tuko ijo gelepa popo rempok julo lampang yang tiroi tamo lautuan berpuai nampak itu me berpuai na yang bro yang lu bro dia kena apa geyuh semalam mengoh nana biasa dah lah yang kengkon matanya dapat jeda utum kaya bro je lo ini berpuai nembung yang dua ro macam ibu lampang punuh tebompang yang tiroi tu tinggal di sayang dekat raja apa yang gelake talake baganya nempu gebi talake rumah gebi talake apa dempu gebi masak gelake kuih badanyo tiga han debi bah kubui long iji melain di ibu iji ya ablo boh salah ime dua boh apel dua boh iputuk lagi raja pi hanalo iji kuih lain boy masurah danyo ino boy ada-ada kat anah ibu kudam dua boh lagi surah danyo ino jibu kuih tinggal iji sebab tinggal sayang ke raja abak nak pernah gebi keji ime tebar moh raja tabompang tapo
Teruk ba istana. Assalamualaikum raja. Waalaikumsalam. Citu biar raja kalau kuih lempat. Plak kada biar kada duduk leh tabompang tapo. Dikata putra tamai kelon. Oh ma raja yo hantam pernah pajuh raja mangadat. Oh pernah pajuh maglip pau dalam. Mangadat no, pi belen pukai no raja na mangatakan yo. Belen pajuh, pokok intu na pajuh likut. Dikata yang kedua putra tamai kelon. Oh lebih mangalung raja lah mo. Hantam pernah pajuh makanan lagi raja mangadat no. Ini mu dalam. Yang kelih, dikata putra tamai kelon. Salah kadar raja hana puluh melain menurut dan juga sin raja Abu Hai bek putu asal me si baju raja pupuyana bek bukai no malel ngawanya puno-puno sabompang lu di kampang tagai good algojo ya raja apa na tebiak kena si acok wanya malel holo me raja me kedeu likut na bilik ipat leboh kama Cok awanyan pertamang malhe tabo-tabo bilik tapo pupua kuih yaime pertamang dalam gunci. Yuduk leh bulian di dalam pu yaime yu baju. Cok me dili aku ju beberaya urang i pertamang lang kama cok kuih-kuih sabompang tapo pedu. Nah, gunci pintu kun dikre. Gepegah le raja pu yang me nyan baju. Yang kama pun pahai puka kaglipa so kena yu yo. Pep di dalam cukup sakit hati aku dam ku tepu ke ro panengnya aku abai so kena yu yo glipa tu ko am pep lang kama teroi kama kedua iji bai ruah kai ni mu tu utong pisang bate so kena awaknya pakana ke pegah meno jugi me ke ro de pakana bah menan ju ke pegah ko yang meno am pep menduai yang tak boh kama tu iji baru akak boh kaya boh apel boh anggur ade dalam boy tengah pajuh-pajuh tu yang belah no so kena muak lepau namoh tu juan ceritanya mak mubhom Allah gi semayang ke tahu ke Allah apa katanya mamnya depu kerok pu je tinggal semayang truk lang kubu ndo depu ya Allah dah mengko depu ke aku yu puasa yu sedekah yu boja ke mendeh ke ngeno je mendum kepe ya ne kepe lom ka gunci kama nan depak kama pat yu ba atha na kama tepo nyo tengah petaho kowe pun jana petaho glepak petaho yu nak mau glepak lo den pun tengah petaho tumbu petaho yu tengah petaho sawe petaho yu aje dapat juru ko den makanya ulama sagai-sagai hang petaho glepak urang saleh-saleh hang petaho glepak kanya nya tengah petaho kowe yang petaho glepak ka dah benar ka nya tengah petaho kowe pahala dunia hana pelelom kiamat boleh pahala makanya Allah yu semayang gedrot